Pós ben rudicans, agus pósí tú a bhfuil rudicans. Focail amháin. Aber leom. Inis do mé. Nis becheach amach an cean sin dólas agat hain. Lead amháin. An tasal sin go hágart a ríist. Well, caithí gur rudican tábhaach tá, mar tá sé gléag go bhhaidin. Táhachtach má hún, pósa, sacramentí, sin inis bula clasgó sin. Mis. Tá máirichan ar a thuirtchuid as tá mise ag glón na má. Go mar se leat. Ní gótha tú. Achas ban mise. Ben nach bhfuil atógra scoile dinta ag fós. Waire, bhfuil tú cínta nach chu tú géar a hecht. Ó, níl sim á leid am Anna Francis. Fála me sin sin leáin. Well, má tá tú cínta. Agus bíoch an tógra scoile sin dinta fan am go dag mise reis, ok? Sláán is. Sláán, Francis. Ní féidir go te tasaíart sin is? Gráine tá. Ag meáú dám faoin lón lá i den náisiúnta na má? Lá idir náisiúnta na má nach an láhíns chuna lá agaise. Well, ní domsa. Mar níl me se golan. Níl? Ce fá? Ní ísa siadú? Right. Casa mise is an éir éman, má haintasa ag an lá se. Ach níl ein go nó agamán. Ó tá. Mar tá blianta agus seachtainnachaí fada amach rún agus ní bhór de... Well, go bhaintír an bhhail fad. Glacalinn, eh? Bíon me se gur an family tree sin nach réachna. Ach, ce fáine. Nach dés an nopper bailí sin le heis bheith dhéanana mátan ó fud cín tiile. Ní deasa. Tá bhaintear cho embarrassing. Bhí se go cheartta arrálam. Ní ra me gar a lá mór a bhíle. Bhil hééis na baintse mar sin. Bhí tú mé mí na meachráine. Bhí me híos a géirí, níl nach le máma í léidir vin takeíháile. Á, Gús am a teil se mar leis ceall éhaid watar an lá. Stop. Á bhaigi. Bhí me súil go tuchtú. Bhfuil tú cílte, gáil sé oké. Tá, míle fáiltrút. Na chula bó. Yes, féidir le ráir í an stoi. Bhfuil taigann seo? Áhar? Níl, tá sé. Dúr a céime? Tug é sin rá. Wel, tú feic is Maggie, Feic sé an sinne? Go le tí chodí bhaigi. bhfuil sé sinna teachta an lón? Tá. Tá sí tíochlinne. Bem se me héna go an thugus maiicisteach. Ar se raig dearin. Ní mé gurí bheits sa meachart, Francis. Tá sé rud beag róháil cho sin. Thug mé sin bháil an éic. Tá sé élim a mío chuneantas. Well, ní chuineo se an mío se an doras éir. Tá fellar am haig. Má tá tú chésta. Ach tá sé táhachtta go leabhach muid. Breanna is éir, ní fiúid go le duna cúrleor pósa í tain. Faril gan é chosin plí lei sin. Dún de bhéal an séir, mar as cuma chu na ddíarastú. Ní scara sé mise agus Maggie ónna chéile. Tá tú chuir ceann an na le a bháid. Ceirta bhecha satsa faoi mo bháid.
Spéir bheanna bhínte, móthir do dhéide. Grói gad ar a síos go dtí na básta. Sí chodúla se ngúil. Seachas an ruig. Deirte go mleanaí me an chosa lei. Well á dúrtúne sé tá na cosúlacht a dheáin. Tá faites arm go ga am agus stéide mádáil. Ha? Den na buchailí chuinealón doras. Bhí an cheanú lera. Ceanúil. Níor hiig an bacach an focail sin. Níl is cem díireachtar rinne se. Dhéil sí gáir déire. Sin troin rá ar gar beg in teáiciile sin míá chuinealón doras. Ní éibrin pósta sin amachach na réad, a chan nó bachumala sin náglas féirdí mar sin, ag an nám sin. Sinna fá an tííonach leis sem mastard. Fatí sa bhíar faoi céir de ddíireach na cúsan agus an ságart. Is cumlam sa deall faoin na cúsan agus faoin áglas. Bhí cha deall a bhí. Bhí ha deall acu mar sin. Hi, sugar mar than chat. Go maid. Ba chóir an simicht. A míle fáilú bheith agus suíiste. A bí chu bhór am si gar amach aráine. Ja bud amach sib se go lách le, sí sásta fanna. Is cum aráine. Te am cosfó. Ar nar hiic tú an solhristu sos clán. Níl se seo éasca a réanana. Cuihanna ggóil mise agus taig. I ngrálinn i chéile ó bhí me joog. Tá scéal am le níseach Ní féit. an ná mám le haid chuid scéalta. Tá dúgus ar a méintse chuid. Fan gláán amach bhfuim héin is ó bheith. Fána. Fána. Geall me sin éit. A chatú clús éistes de horta mutasach. Le a héile haig. Bhí an san í bháin. Sut mór bhí anna gnáam. Hagad dís bhád sin ín. Na leid ar bicycles. Na hain elí sin. Gwini tú arab. Céir é seo? Ceart staide beanú. Céir é héin. Ní lánachún megal siar ar bólín na smainte. A cha bhéan chuí i chulagan le réití má. Na chalín í gáirí. Éadach dún arab. Dáim sin fioch na leid sa tí bháin. Na chalín í réit í bheile. Honneachas aga poriste súl géir arab. Mi réitis go méidís dans rógára héile. Ó jaul. Pecha mar fach. Dír an seanhástír a bháil go a dans leis. Seanhástír. Crochadóir sin? Júta sé os cór slún mór daoine. Agus fágú an seanhástír in stací nóna a lá an áláid. Oh, right. Agus chasin íchéar fád a dansa agus lei seo. Cholle gansa. Sa cín orna son sin hen se cholle chean be wacap se. Sa ag dietás. Céan tá go í fe chaid. Rinne sí beall go bháile. Stop séag coca féir bhí cean bólín na céimhe. Áitir a chud bróga siúfáca éici. Hín seanhástír a fánach lehan. Rinne sí amataine ó scóine fábol. Bhí se capi. Cécha capi? Hín sean bud is meas a déach sé dhéanana. Nach ra an
sbríach up an tom sin. Om se manam nach dansa go spríhí gúna í nach chanéiad. Bhí síl sácrúig na créúir fris. Go háirid ag na marrá. Siad na fyrir bhí ganas. Gus na fósach ben, chaach sí an posta bhíice a chanéir. Ha? Tá sam go sé sé fóideach. Ach sinne an rial a bhí an. Ní a céad ag ben a cosise chuir isteach sa sépéal, na bheith sí hééis páiste bheice. Cyn fá? Brenning te gur cheap an áglas nach rud ráchláán a bhí an, páiste chuirtíad a síl. Tá me sé lucky gur sa lá tan jebhán a rugúma. Sáchráite stór. Ní bheith céad idir sé trásar sinna tart a cha ag an nám sin. Well, ba chummalum fi sin. Bhí fásin zas acu. Brenner an skirta álin a erma mó. Á, skirta ífin ála. Nuair a chonig go máil is gyrta stróci. Bhí sé cí céad a bhí treis tárlú. Bastard. Rík sé as. Neach éan ar a hóid. Máiste scoile bhí an. Dyna ddyn nhw'n hús leag me. Egnúir bhí an éir. Chawd y mahod le, i hyn yn iachan. Le fynig yw'r. Dwi'n si leg an tad yr op i meid orla. Bhí an chrán ag mó chaig is ar a winseir I gcónaí. Is cuoine clom agant bháin, idir an bhirt Haig chuir tús leis dói. Dar me gur rach réon an áráis. Ach ní hé ba chúis leis an agant seo. Ach mó sa. Lá éana bhí an. Dúna na scolan an lá sin. Bhí capal áling ó dhéal ag chaig. Osí má Caha nús ar a gapal. Bhí sé cho, grán. Osí sé tuairt anamach úfasach ar óchar chaig frisin. Anam na chu. Cyn sort anam na chu. Strípwch salach. Gymhaid I gofa. Sy'n awg yn tan wastr o'r. Dwt mor teslis gyrys I sŵl. Sŵl? Fydd y ham bod gyr yn gwrdd cartian, sgybosach sei. Ni rwg tes, yn jes fflag ro. Ywth si, gwan yma chain waint I feci leis. Anna fi, bwyl Andri anna gan am sy'n brysyn. Fi frein henig dy boi. I sŵl y cyr, arailir am hael. Mahalar. Pára ceodir an. Fi sy'n cic y bosach sei. Sy'n ebi wael a fad. Sinna mo edzo. Ó, aine me. Ní dhéanaan dad mór an cante faoi. Ní dólam gur siad mór le chéile. Am rá. Ger de hála an fáiste. Ar cháil si nó ar ag sí bó, Mar freagur me? Rúgún páiste. Sé bhí treis op pósa. Dus bhí an aig. Mis. Mis rúgú. Tú? Gilling.
Sin mar sin. Go béan. Sean bhostir. Si mégi de leabhar. Elos. Hocri mission agus taig. Éile chéile. Éú le pósa. Yeah. Bhí dóta sucriáin. An tríolá debráin. Ní déag seachtó hain. Níor muid a fiún ar síl Tom sin. Na ma hénach an leid. Bhí móla pacáil sa amsa agus chora a bhálacham agus hocramid imimecht ihe an Eurovision. Ó annach le nimach chunan benúir tele. Sinna ceap muide. Go dtí go rug má athraran. Géalmach. Ach sin ní ghána. Fírinne. Ceapan go gáin nach le megi, Tá meachchas an grogil fóladrin. Cecha imach sad. Na chusin cain sin áit cinint. Ó, bhí caint an. Os na dís chwsa o gwn caint sin. Cyn siwch na ffyr ni'n yrwys ag môr o bwy. Fi sardas yn siawos ti le cwrs. Cosint. Wastert. Tas het goma na cholein hier in sa skeelt sio. Bronner mai. Wel ych a fersin y cacas am. Chan y lach. Bydych dy brwtig. I'r ledyn ymach. Bydd i anna wedi gwrs. Iawn dawn sy'n edyn. I mae dyna yn ysgialo. Bydd nhw'n por ar y heig nach mal siw. Sgwy bolio bobau. Bob? Sgert fi'n mob. Bolio armsa. Gert y fi o'n amach. Posti. Hog sé sias hi géirfort na siúna me. Agus hog sé rádan. Mantine is Springfield, Massachusetts. Nona nons. A chan rud bevesa fwy. Nágur ó taig ag fánach san ihe fadlam. Drwydd ysbydil. Agus ticket go Liverpool ag.
Si de bháil héine dine sin scéalham. Fuistan stoi. Ag ar a matinas da chuid pechaí. Ní fuistin bhí an. Has tú go me chaníir nig dine chint. Fáil macha tí bhí sí bhag. Í fáti sé de bháil go tí go mé í réis. Agus go gasach si per héile ríist. Cead eile bhí me einam sa dhéanana. Ria mé cheachans na rán mé reisir dos. Níor chaasta bhain, hénta neocht. Go cháirí Francis. Anis, sin é má híomsa an scéal. Féidir sé bhfuair mreithnas, thuirsearm, as méanamh. Na chuin é bhí leanana de bháile, éic. Bhí chrostrum lenne porci. Ceart faoin grais atá le núpar amsanis. Sag Maggie. Má haidí bhfuil pecha rípa éic. Pecha an grána sib. Gráhair. Blianta. A bhí mar jo. Ní rannig. Éon bhean eile a bhuascas gréad asal. Go a bheigi. Cid a chuirtá a díana? Ní sé ceart. Is drochaid agus drose ben enim dé. Ní gá go meach sa géanana na faoi. Tá samsa. Tá satsa. Farch. Farch a nírinne Maggie. Tá níor ní tiltike. Nach bhfuil? Gulli bheigi, tá efalan. Ní cheartm bheith miúnta leat. Beit go raibh sem héimpa gan íon troch féasach. Teigem go má, go bhfuil díalseacht agi I dro Francis. Tá, ach fós hain. Bhí meas áirt. Chan mis tí bhfuil a Francis má go bí móásaí. A tá me cinn sa go réitú me hénta bhain go mála chéile. Smar a deis an stoi, mar beir cheart bhúna i. Cas óran? No, tá pinta. Oh, níl is saman is mé mis riomh taobh hir an bhar. Má fós an dúíar. Posti tú bhfuil hir. Céird? Tá. Ach bailach go bháin, nó bailach eile. Tá an darna seans fáite agin. Agus ádaíonn sé sin mo chrí. Go bheith agus taig. Fad síl, san sorí. Amen. Achan í amar daid. Nachan is sí. Nachan is go brach go bheigi. Nín sem sé tátaití. Fútsa sa sin haig.